Raici Jisu Matua, na porokaramu e vakarautaka na valenivolavola liu ni Lotu Wesele e Viti. Raici Jisu Matua. Sa dua saka na noda masu. Keimami cuva sobu ena nomuni serau ena bogi edaidai, ena marau kei na vakavinavinaka na nomuni tamata. Ni lutu tale e dua na karua ni bogi ni siga ni Turaga. Keimami lako sivita kina kena veiqaravi. Keimami sa vakavinavinaka ena vuku ni neimami vanua. Ena kena veiliutaki kece, keimami kece na lewe ni vanua taucoko. Ni vakanomodi tu na neimami vanua. Toso tu na bula kei na kena veiqaravi. Keimami vakavinavinaka vei kemuni. Keimami vakavinavinakataka na draki. Keimami vakavinavinakataka na rarama ni matanisiga, na uca kei na kena tau. Keimami vakavinavinakataka na bula ni veika buli sa vakalougatataki kina na neimami vanua. Kena totoka ni wasawasa, kena veitoka i tua, na kena veidelana. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Keimami sa raici kemuni ena daku ni veika kece ga oqo. Sa dina ni ko ni bulia na vuravura kei na veika kece ga sa sinai kina. Na veivanua kei keimami kece ga keimami sa tiko kina. Na vakalevu na bogi edaidai ni keimami rawata tale e dua na gauna. Keimami veirogoci tale ena biau livaliva na Domo i Viti kei ira na wekai keimami era vakarorogo mai ena veiyasai Viti. Keimami sa masulaka vei kemuni na Kalou ni na vakalougatataki na gauna bibi oqo. Keimami dau veirogoci kina na itukutuku. Keimami veibulagoci tale ga kina na itukutuku vinaka. Neimami veivakaukauwataki ni toso tiko ki liu ena neimami lako yani na vuravura ni bula ko ni kacivi keimami kina. Na vakalevu na vale walesi kei na dola tu na gauna talei oqo me keimami dau veitaratara kina. Ka masulaki ni na vakalougatataki tiko ga na nodra veiqaravi. Ni rogoca saka na neimami masu, ni vakalougatataka na gauna oqo kei na itavi keimami na qarava kina. Mo ni rokovi ka dokai kina na Kalou. Ena yaca i Jisu na neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Ni sa bula vinaka saka na turaga na marama ko ni vakarorogo mai ena bogi edaidai. Ni bula vinaka saka na italatala qase, na italatala veitabacakacaka, na ivakatawa, na ivakavuvuli, na tuirara levu, na iliuliu ni veisoqosoqo vakalotu, na noda ivavakoso lomani ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma ko ni vakarorogo mai ena bogi edaidai. Au kidavaki kemuni saka tiko yani ena bogi edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Ka nuitaki ni daumaka tu na bula, ka daumaka tu na veiqaravi me vaka sa kacivi keda kina na Kalou. Au vakabula tale tiko ga vei kemuni na noda ivavakoso ko ni vakarorogo mai ena bogi edaidai ena dua tale na gauna ni noda raici Jisu Matua. Au kidavaki kemuni saka tale tiko ga yani ena bogi edaidai ena marau kei na vakavinavinaka. Ni da marautaka tu na bula ena veivanua eda dui tu kina ka qarava tiko kina na itavi ena veigauna sa oti me yacova mai edaidai. Sa vakabula saka tale ga ena loma ni noda veiqaravi veimatalotu vaKarisito ena noda vanua. Kemuni na kena iliuliu, na kena italatala, kemuni na kena ivavakoso lotu, veitacini vaKarisito ko ni vakarorogo mai ena bogi edaidai. Vakauta tiko yani na vakabula kei na vakanuinui vinaka ena bogi edaidai, ka nuitaka ni da rekitaka tale ga na veiqaravi eda qarava ira tiko kina na lewe ni vanua, na ivavakoso lotu lomani eda sa kacivi meda qaravi ira. Vakabula saka tale ga yani vei kemuni ko ni vakarorogo mai ena taudaku ni noda vanua. Kemuni ko ni lako vakacakacaka, kemuni ko ni lako vakavuli, kemuni ko ni lako vakagade, kemuni saka tale ga ko ni sa vakaitikotiko tudei mai na taudaku e Viti ena veimatanitu ko ni sa dui tu kina. Sa vakauta tiko yani na vakabula ni noda vanua kei na Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Ka nuitaki ni rekitaki tu na bula ka qaravi vakavinaka tale tu ga na itavi ena veivanua duidui ena veiyasai vuravura ko ni vakarorogo mai kina ena bogi edaidai. Kemuni saka tale ga na cauravou ko ni veiqaravi ena vanua ni veiqaravi ni veisaututaki. Tokalau e loma kei vuravura, kei kemuni ko ni tu tale mai na veiyasai vuravura tale eso ko ni qarava tiko kina na cakacaka bibi ni veitaqomaki e vuravura. Sa vakauta tiko yani na vakanuinui vinaka ni qaravi vakavinaka tu na itavi. Sa i koya na itavi eda cau kina ena veisaututaki e vuravura, ena noda bulia cake tu na vuravura, me vuravura e vakilai kina na loloma levu ni Kalou, ka da bula veisaututaki kina na lewena. Ka masulaka ni na vakalougatataka na Kalou na nomuni itavi mo ni dewadewa ni kena vakatakilai e vuravura na bula sautu, me vaka na nona inaki na Kalou ena vukuda. Au vakabula saka tale tiko ga ena mataveiqaravi kece ga vakamatanitu. Vei kemuni ko ni veiqaravi ena noda vanua, vei kemuni tale ga ko ni lako vakacakacaka na veikacivi ni matanitu ena taudaku e Viti. A vakauta saka tale tiko ga yani na vakanuinui vinaka, nuitaka tu na vakalougatataka na Kalou na itavi kece ga ko ni vakaitavitaki kina na veivanua duidui ko ni vakarorogo mai kina ena bogi edaidai. Tale na noda vanua na gone turaga bale ni veiyasana, ena veiyavusa, na veimataqali, na veitokatoka, na noda veikoro ko ni vakarorogo mai, kei na veiyanuyanu, kei na veiloma ni colo, kei na veibaravi. Vakauta saka tiko yani na vakanuinui vinaka na valenivolavola ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, ka nuitaki tu ni daumaka tu na bula, ka qaravi vakavinaka tu na itavi, ka vakabibi sara na qaravi ni vuvale, kei na qaravi ni lotu, kei na qaravi ni cakacaka kece ga me tubu kina na bula sautu ena vanua eda dui bula kina. A vakanuinui ena bogi edaidai ni na rogo vinaka tiko yani na biau livaliva ni noda veirogoci ena valenivolavola kei kemuni ena nomuni vakarorogo mai ena bogi edaidai. Na bogi edaidai e tiko e vica na itukutuku au na vakauta tiko yani ni bera ni da na qai goleva e dua na noda vakasama vakayalo sara e muri me yacova kina na noda gauna ena bogi oqo. Taumada e vica na itukutuku ena noda valenivolavola me vakau yani. Matai na itukutuku mai vei ira na vunivola ni vuli ni noda Lotu Wesele, qasenivuli Aisake Ravatu. Ena macawa tu mai ena siga Vukelulu, na ika24 ni siga ni vula o Me, me vaka eda sa vakadonui oti ena Bose ko Viti ni 2016, eda dau vakananuma tiko kina na siga ni sucu ni noda qase lomani ko Jone Wesele. Ka sa vakanuinui tiko yani na tabacakacaka ni vuli, ka vakauta tale tiko ga yani na itukutuku vei kemuni kece na qasenivuli liu ena noda veikoronivuli ni lotu. Sa kerei tiko mo ni sa na raica ga na qasenivuli liu na iwalewale ni kena vakananumi ka marautaki na siga bibi oqo ka da dau vakananuma ena veiyabaki. Vei kemuni saka tale ga na veiwasewase, vei kemuni saka tale ga na veitabacakacaka, ni vakananuma na siga oqo ka nuitaki tu ni na vakarautaki e vuqa na porokaramu me rawa ni da vakananuma kina na nodra siga ni sucu vakayalo na noda qase lomani, ka dau vakayacori tiko ena veiyabaki na ika24 ni siga ni vula o Me ni yabaki oqo 2017. A vakauta tiko yani na vakanuinui na valenivolavola ni vuli ni noda lotu, vei kemuni na veikoronivuli kece, vaka tale ga kina na valenivolavola liu ena vei kemuni na italatala qase, na italatala ni veitabacakacaka ena veivanua ko ni na dui marautaka kina ka vakananuma kina na siga bibi oya e sa basika oti me da dau vakananuma ena veiyabaki. A vakauta saka tiko yani na vakanuinui vinaka, na vakayacori vakavinaka, ka na vuavuai vinaka tale ga na kena vakayacori na itavi bibi oya. Na kena ikarua e vakauta yani na noda valenivolavola vei kemuni kece na italatala qase, au na tokaruataka tiko ga yani na kena kacivaki tiko yani na itukutuku ni bose ni yabaki me vakatotolotaki mai ena noda valenivolavola. Sa wawa tiko na nomuni valenivolavola me ciqoma na nomuni tukutuku ni bose ni yabaki, ka nuitaki ni na vakatotolotaki mai ke dredre ke na kau mai, ia rawa ni email-taki mai na noda valenivolavola, ka nuitaki me vaka sa kacivaki tiko yani ni na tiko na noda valenivolavola ni bera ni cava na vula o June, me rawa ni solia na gauna me vakarautaki kina na itukutuku ni Bose ko Viti. Ka vakanuinui tiko vei kemuni na italatala, na italatala qase, na tuirara levu ni na veitukutukunitaka yani itukutuku ya kei na vakatotolo mai na itukutuku ni bose. Kena ikatolu ena itukutuku tale ga ni valenivolavola vua na italatala mai Malolo, na italatala Jovilisi Lumutivou. Ratou sa na tadu tiko yani na veitamani na Nils, ena, me vaka na iloku sa da veivosakitaka oti tu, eratou na tiko yani mai Denarau ni mataka ena 2 na kaloko, me vaka na veivosaki, ka sa nuitaki ni sa ratou na waraki mai kea, me ratou na lako sara yani ki na nodratou yanuyanu talei ko Malolo, na vanua eratou na laki vakacagicagi vakalekaleka kina. ni bera na nodra lesu tale na vuvale oqo ki Amerika ni sa mai oti e dua na gauna balavu ni nodratou veiqaravi, na vica vata na yabaki ena koronivuli vuli talatala. Sa vakanuinui vinaka ni na ratou na maroroi ka ratou na laki marautaka tale ga na nodratou tiko voli mai Malolo ena nomuni veitokoni na gone turaga na Tui Lawa. Vakauta tiko yani na vakavinavinaka levu ena vei kemuni na gone turaga na Tui Lawa ena nomuni veiciqomi me rawa ni ratou gade yani na veitamani ratou sa mai cau vakabalavu sara na loma ni noda lotu ena veiqaravi ena vuli talatala, me ratou bau marautaka vakalailai na nodratou otioti ni gauna e Viti ni vakarau me ratou sa lesu tale ki na nodratou vanua ni oti na gauna balavu ni nodratou mai veiqaravi. Sa vakavinavinakataka yani vakalevu na itikotiko vakaturaga mai Malolo, na turaga na Tui Lawa, na nomuni loma vinaka ka loma donu me ratou ciqomi na veitamani ka ratou na vakagadetaki tiko mai ena nomuni yanuyanu ena iloku sa koto, eratou na lako tiko yani kina ena siga ni mataka ena 2 na kaloko mai Denarau. E nuitaki tale ga ni ratou na waraki mai kea ka na vakuri sara na nodratou ilakolako ni gade vakalekaleka. Vakatukutuku ya e vakau tiko yani na valivakavola, nona turaga na Vunivola Levu. E vica na itukutuku mai na veiwasewase au kacivaka na bogi nikua. Na imatai, na italatala qase ni wasewase o Ra, e vakauta tiko yani na itukutuku oqo. Sa kerei me vakaraitaki yani mai vei kemuni kece na italatala, na Tui Rara ni noda veitabacakacaka ena iwasewase o Ra. Na italatala, na ivakatawa, na Tui Rara levu. Na vakayacori tiko e dua na noda bose cokovata kei na valivakavola ni yasana ena siga Vakarauwai ni macawa tu mai, na ika-27 ni siga. Na vakayacori tiko e Rakiraki ena bose oqo, eda sa na mai tuvalaka kina na ituvatuva ni otioti ni noda veiqaravi ena loma ni yasana, ena kena vakarautaki tiko na boko ni cina, na ituvatuva yabaki tolu eda lako voli tiko mai kina, ka na laki cava tiko yani ena vula o Okotova me vakacavari kina na noda ituvatuva. Eda na mai tuvalaka na veika eda na vakarau vakayacora ena kena qaravi na va na tikina ni loma ni noda yasana ena otioti ni wavoki ni noda veivakayadrati se veivakayadrati vakayalo ena loma ni yabaki oqo. A vakanuinui o ni na yaco vakalevulevu mai kina, ka da na sega ni calata na sota bibi oqo, baleta ni sa da na mai rogoca kina na ituvatuva ni noda veiqaravi ena veitikina e va sa koto e matada ena loma ni va na vula sa koto tale ga e matada, ni bera ni da laki vakacavara tiko na boko ni cina ena vula o Okotova na ika-10 ni siga, me vaka sa lokuci oti tiko. Sa vakanuinui ni ko ni na yaco kece mai, ka da na mai sota ena dua na sota vinaka me matata vakavinaka kina na ituvatuva ni otioti ni ka eda na vakayacora ena cakacaka levu ni veivakayadrati ena loma ni noda yasana. Tukutuku oqori era vakauta tiko yani na italatala qase, na italatala Epsalome Navuaku. Na ikarua ni tukutuku mai vua na iliuliu ni wasewase o Nadroga. Na nomuni vuli na ivakatawa ni wasewase ko Nadroga ena vakayacori tiko ena koronivuli ni lotu e Nareba ena ika-5 ki na ika-9 ni siga ni vula o June mai oqo. A kerei mo ni vakarautaka mai na veika oqo: na iVola Tabu, nomuni vola ni sere, ka vaka kina na isele kei na ifaele. A vakanuinui ni ko ni na yaco kece sara mai na ivakatawa ni wasewase ko Nadroga ena vuli sa lokuci koto oqori ena ika-5 ki na ika-9 ni siga ni vula o June. Kena ikarua, na nomuni bose ni veivakalotutaki ni wasewase ko Nadroga sa toso ki na ika-24 ni siga ni vula o Me ena koro o Sila. Na ivakatawa kece kei kemuni na italatala mo ni tiko kece kina. Sa nuitaki ni ko ni na yaco mai vakalevulevu. Ena qaravi tale ga kina na vakananumi ni siga ni sucu vakayalo nei John Wesley. Tukutuku mai vua na italatala qase e Nadroga, e vakauta tiko yani na itukutuku oqori. Na itukutuku tale e vakau tiko mai ena Navuso, noda koronivuli mai Navuso, na Navuso Agricultural Training Institute. Kemuni kece na yabaki va mai Navuso, sa na gole tiko yani na veisiko mai koronivuli ena macawa mai oqo, na ika-22 ni siga ni vula o Me ki na ika-26 ni siga ni vula o Me. Na kena laki sikovi tiko ga yani na nomuni farm project. Ke rawa ni o ni tiko na veivanua oqo me vaka au sa kacivaka yani ena Vualiku, ni noda vanua mai Vanua Levu. Na ika22 ni siga eratou na tiko mai Bua. Kemuni na gone vuli ko ni tiko i kea, mo ni namaka tiko na ika22 ni siga ni na yaco tiko yani kina na ilakolako ni nomuni sikovi. Ka23 ni siga ni Tusiti, ya mai Vuniqalotu, mai Dreketi, Macuata, eratou namaka tiko ni ratou na tiko mai keri na ika23 ni siga. 24 ni siga mai Saweni, Labasa, 25 ni siga mai Urata kei Naweni. Kemuni na gone vuli ni se tiko voli ga mai vale, gadreva me vakaraitaki yani sa tekivu oti na vuli ena macawa sa oti, na ika8 ni siga ni vula o Me. Sa nuitaki na nomuni vakusakusa mai ni sa vakacagau tiko na vuli. Kena ikatolu, sa dola tiko e dua na noda makete ni koronivuli ena makete levu e Nausori. Ni sa kerei tiko yani na noda ivavakoso lotu kei kemuni tale ga na gone vuli, ni rawa ni dau sikovi yani na noda teveli ni koronivuli ena makete e Navuso, na makete e Nausori, na makete ni koronivuli ni vuli teitei, na Navuso Agricultural Training Institute. Ya saka na itukutuku me baleta na vakakoronivuli mai Navuso. Na dua tale itukutuku mai vua na italatala na Waikui Mataika, ena iwasewase o Nadroga. Na vakavinavinaka e gole tiko vei ira kece na vuli oti ni vuli levu e Davuilevu, na iwasewase o Nadroga, ena vuku ni soli levu eda sa mai solia rawa ena soli ni vuli oti sa vakayacori oti, ka da solia kina e 1445 na dola. Vinaka saka vakalevu. Ni sa kerei tale ga na vuli oti ena Nareba Bible School kei kemuni tale ga na gone vuli oti mai Davuilevu, ni na dua tiko na noda tausoli me baleta na noda koronivuli ni wasewase e Nareba, ka na vakayacori tiko ena hall ena Sigatoka ena ika25 ni siga ni vula ga oqo, ya na Siga Lotulevu, na kena gauna ena 11 na kaloko ena mataka. A nuitaki ni o ni sa taura tiko ni siga ya, 25 ni siga, ka na vakayacori tiko ena 11 na kaloko. Na itukutuku qori mai vua na italatala na Waikui Mataika ena vuku na peresitedi ni vuli oti e Nareba, o Naivatawa Lawai Ratu Luke. Oya saka e vica na itukutuku e tiko me kacivaki yani na bogi daidai, ka sa vakanuinui tu o ni na veitukutukunitaka yani na itukutuku sa kacivaki tiko oti yani oya. Au na goleva vakalekaleka na bogi daidai e dua na noda ivaqa vakayalo ka me mai cava kina na noda gauna ena bogi oqo. E rua saka na tiki ni Vola Tabu au via wilika vei keda ena bogi nikua. Kau vakanuinui ni da na rawa ni veivakasama vakayalo kina, ka vakasama tale ga kina vakalevu ena bogi saka edaidai. Na imatai na Roma wase 8, tikina e 24 kei na 25. Ni da sa bula ena inuinui, ia na inuinui sa bale ki na ka sa qai raici, sa sega ni inuinui dina. Rawa vakacava vua na tamata me nuitaka na ka sa raica tiko? Ia kevaka sa nuitaka na ka sa sega ni raica, ena qai vosota ga me waraka tiko. Oya saka na nona vosa nei Paula, na ivola nei Paula, na wase 8, na tikina e 24 kei na 25. Ni da sa bula ena inuinui, ena inuinui sa bale ki na ka sa qai raici, sa sega ni inuinui dina. Ni sa nuitaka vakacava na tamata na ka sa qai raica? Ia kevaka eda sa nuitaka na ka eda sa sega ni raica, eda na vosota ga me waraka tiko. Na kena ikarua ni vosa au via wilika yani ena bogi edaidai e koto ena Vosa Vakaibalebale wase 16, tikina e 24. A vosa vinaka sa vaka na qa ni oni, sa ka kamikamica ki na yalo, ka sa bula kina na sui. Na gauna sa qo, kemuni na noda dau rogo walesi ko ni vakarorogo mai, ka vaka kina vei kemuni na noda ivavakoso lotu lomani ko ni vakarorogo mai na bogi edaidai, sa tadravi keda e dua na ua lokaloka ni gauna ni veisau. Ka sa tu tale ga e matada e vuqa na bolebole lelevu meda sotava, ka laveta tale ga mai e vuqa na taro lelevu e tarogi kina meda sauma. Ka sa na vuqa era na vuki ki na lotu mera taroga ena sotavi vakacava na bolebole sa bolei keda tu ena gauna vou eda sa donumaka oqo. Au sega ni cavuta taucoko na bolebole ya, au via vakananumi kemuni ga yani ena vica na bolebole kaukauwa. Matai, na bolebole ni bula dravudravua sa tu oqo, dravudravua vakaiyau ni tamata lotu, ka sa na boli tiko kina na tamata lotu ena veigauna taucoko eda bula kina e vuravura, ka vakabibi ena noda vanua lomani oqo o Viti. Me vaka ni da sa sotava tu e dua na kena bolebole levu sara ena gauna vou ni veisau eda sa donumaka oqo. Ia, au na sega ni goleva ya ena bogi nikua. Au via goleva tale e dua tale na ikarua ni bolebole au na via vosa kina ena bogi nikua. Na bolebole sa i koya na kena tubu cake sara tiko vakatotolo ena noda vanua na nodra kauta tiko vakatawadodonu na itabagone na nodra bula. E cavuti tiko na vakukuna se cava tale na kena vosa rawa ni vakayagataki ena gauna oqo, ka da vakila ni tubu cake sara tiko vakatotolo ena noda vanua ena gauna oqo. Au nanuma meu goleva ya ena bogi edaidai, meu vakananuma kina na noda itavi vakalotu, na ivavakoso taucoko, lotu vaKarisito, ka vakabibi sara vei keda na vakaitavi ena loma ni lotu. Sa tubu cake sara tiko vakatotolo, vakatotolo na nodra sa kauta tiko vakatawadodonu na luveda, vakabibi sara na itabagone, na nodra bula. Ia, oqo e dusia ni sa sotavi tiko ni dua na gauna vou. Oqo e dua na bolebole vou, bolebole kaukauwa tale ga sa na tarogi ka boli tale ga kina na noda bula ni vakabauta kei na noda bula vakalotu ena veigauna. Na yavu ni leqa oqo au vakabauta na e vure cake mai ena kena dau tubu na rarawa, na lomaocaoca, na galili, se na tiko leqaleqa, se na leqa e dau sotava na tamata. Na rarawa, na lomaocaoca, na galili kei na leqa au tukuna tiko oqo e rawa ni vakasucuma na leqa kau via goleva tiko ena bogi edaidai, sa i koya na nodra yali na nodra vakanuinui na tamata ka rawa ni vakasucuma na nodra vakasama me ra kauta tani na nodra bula vakataki ira. Ia, na leqa oqo e leqa tiko vakayalo. Na leqa oqo na rarawa, na lomaocaoca, na galili kei na leqa, oqo na leqa vakayalo. Na tara na vakasama ka tara tale ga na yalo ni tamata. Na vu ni leqa oqo ni sa dau sega na inuinui. Matai, kena ikarua, ka vaka sa dau mate na veiwekani vakatamata. Kena ibalebale me mate, ni mate na loloma. Na ka e tolu ya, ni dau mate na vakanuinui, ka mate na veiwekani vakatamata, ka se mate na loloma, sa rawa me dau laki vakasucuma sara na vakasama malumalumu oya me dau rawa e dua na tamata me kauta tani na noda bula. Ia da sa kila tiko na yavu iVolatabu, sega ni vu vei keda na noda bula. Ia kevaka sa sega ni vu vei keda na noda bula, sa sega ni tiko tale ga vei keda e dua na kaukauwa mo kauta tani vakataki iko nomu bula. Baleta na cava? Sega ni vu vei iko na nomu bula. Sega ni vu vei keda na noda bula. Na noda bula e vu mai vua na Kalou. A sega ni tu tu ga o keda yadua da lewa me da lako mai ki na vuravura oqo. E dua tani e lewa me da tiko ena vuravura oqo. Ia kevaka sa vaka oya, sa sega tale ga ni tiko vei keda e dua na galala se dua na dodonu me da kauta tani na noda bula, se vakacava ga na kena ivakamacala eda solia ka nanumi ni rawa kina ni solia vua na tamata na galala se dodonu me kauta tani kina na nona bula. Na iVolatabu sa matata tiko, ko sa sega ni nomu vakataki iko, da sa nona na Kalou. Ia kevaka da sega ni noda vakataki keda, sa kena ibalebale ni sega tale ga ni tiko vei keda na kaukauwa me da kauta tani vakataki keda na noda bula. Ia, na bogi edaidai au via vakabibitaka e vica na itavi kau nanuma ni rawa ni da vakasamataka kina na leqa oqo ni tara na noda vuvale ka tara tale ga na lotu. Ni da sa vakasamataka na noda taura vakabibi na itavi oqo ka kakua ni taura vakamamada. E tolu na ka au tukuna saka tiko ya, na mate ni vakanuinui, se na mate ni veiwekani, kei na mate ni loloma ka dau vakasucuma na mate ni veiwekani, ka rawa ni laki vakavuna kina vua e dua na tamata na nona vakanuinui ca se doudou me kauta tani vakataki koya na noda bula. Ke o ni vakarogoci au tale tiko ga mai na itabagone ena bogi nikua, au vakanuinui tiko ena bogi edaidai na noqu vosa nikua ni na vakasamataka sara vakabibi na leqa sa tara tiko oqo na noda vanua ena vuqa na ka sa yaco. Au vinakata tiko me da kila, kevaka e vu na leqa oqo ka tubu cake tiko kina na bolebole oqo ena noda vanua edaidai, ka vu mai na rarawa se na lomaocaoca, na galili kei na leqa. Na leqa oqori sa kauta tiko mai na veisau ni gauna eda donumaka oqo. Vakabibi sara na kena sa tadola e vuravura na gaunisala ni veitaratara ena talevoni, ka sega ni tarovi kina na nodra veitaratara. Ira na ka oqo e rawa ni ra vakacuruma mai na yalo ni rarawa, na yalo ni lomaocaoca, na yalo ni galili kei na leqa, ka rawa ni vakaseva na ivakarau ni noda vakasama dodonu, ka laki vakavuna sara me rawa ni da vakatulewataka na noda kauta vakatawadodonu na noda bula. Ia sa bibi me da kila ni bibi eke e vica na ka. Dua, mo kila ni ko sega ni nomu vakataki iko. Eda nona na Kalou. Ia kevaka eda nona na Kalou ka da sega ni noda vakataki keda, na cava ga na ivakamacala eda vakasamataka, se leqa, se rarawa, se lomaocaoca, se galili, eda sota kaya, da kila tiko ni tu vua na Kalou na iotioti ni lewa me baleta na noda bula, ka dau tu tale ga vua na noda vakanuinui ka rawa ni tauri keda na mataqali veigauna dredre vaka oqo. Au vakabibitaka tiko yani kina na kena dau wanonovi na leqa oqo ena dua na ivakamacala i Jone Wesele, na noda dau veiyadravi ena loloma. Na vosa oqori e vakabibitaka o koya na nodra dau veiraici vakavoleka sara na matasiga, me ra baleta na nodra dau vesuki ena rarawa, na lomaocaoca, se galili, se leqa, me ra dau veiyadravi ena loloma na lewe ni vuvale, lewe ni vuvale vakamatasiga. Au nanuma ni vakasala bibi tale tiko ga koya e gadrevi, ka gadrevi vakabibi sara ena mataqali gauna eda sa sota kaya tiko oqo. Na vuvale, me da veiyadravi vakavinaka ena loloma. Na matasiga, me da veiyadravi vakavinaka ena loloma. Na ivavakoso lotu raraba, me da veiyadravi vakavinaka ena loloma. Na vanua, me da veiyadravi vakavinaka ena loloma. Na vosa bibi ni Jone Wesele oqo, me da veiyadravi ena loloma, sa bibi sara kina na noda veikilai. Bibi kina na kena maroroi vakavinaka na noda veiwekani me rawa ni da veikilai vakavinaka. Ena loma ni noda vuvale, me vaka sa tara tiko na nona leqa oqo na nodra bula na itabagone, sa vakabibitaki yani eke na noda veikilai vakavinaka na itubutubu kei na luveda. Baleta ni ra sa curuma tale tiko ga na luveda eso na ka bibi, ka dredre sara. Na gaunisala ni veitaratara, eda sega ni kila na mataqali tukutuku vakacava era rogoca se raica ena talevoni veikauyaki ka rawa ni vakatubura e lomadra na rarawa, na lomaocaoca, na galili, na leqa. Ia kevaka eda sega ni voleka vei ira na itubutubu, sa rawa me vakayalolailaitaki ira, ka rawa sara me vakasucuma na vakasama malumalumu ni nodra doudou me ra kauta tani vakataki ira na nodra bula. Ia au sa tataunaka tiko eke na vanua oqo e koto kina na itavi bibi ni bula vakavuvale. Na itubutubu, na tama, na tina, kakua ni yawaki ira na luveda, da voleka vei ira. Qarauna tiko de tasogo na wa ni noda veitaratara, veivosaki, ka rawa ni vakadredretaka na nodra ciri voli tiko na luveda ena loma ni noda vale ena galili kei na lomaocaoca se na rarawa ka da sega ni kilai ira tiko vakavinaka. Sa bibi ke na buli veiwekani vinaka ena loma ni noda vuvale. Na veika kece na vakatau na noda veiwekani vinaka. Ya na vosa au wilika tiko, e wili kina na veiwekani vinaka oya, e dau buli cake na vosa vinaka, na vosa malumu, na vosa ni veivakayaloqaqataki, na vosa ni veivakaukauwataki, na vosa ni veivakauqeti. Ira kece na vosa oya e rawa ni ra vukica na nona vuravura e dua na tamata e rarawa, lomaocaoca se galili se leqa, me veisautaka na nona rai, veisautaka na nona vakasama, ni ra vakila na katakata ni loloma ka cauraki ena vosa malumu, ena vosa vinaka, me vaka na vosa ni iVolatabu. A vosa vinaka sa vaka na qa ni oni, sa ka kamikamica ki na yalo, ka sa bula kina na sui. Kemuni na liuliu ni vuvale, na turaga, na marama, na veitokani, veitacini vakavuvale, o ni vakarorogo mai na bogi edaidai, me da veiyadravi ena loloma ena loma ni noda vuvale. Na vosa malumu, na vosa vinaka, na vosa kamikamica ni veivakayaloqaqataki. Qo na gauna e dodonu me da vakabibitaka kina na kena maroroi vakavinaka tu na veiwekani vinaka. Na leqa sa tara tiko oqo na tubu ni nodra kauta tani tiko vakatawadodonu na nodra bula na itabagone, vaka e dusia tiko ni sa mate tiko mai na veiwekani ni bula vakavuvale. Sa levu na vuvale sa sega ni ra veikilai vakavinaka na lewena. Na itubutubu era sa sega ni kilai ira vakavinaka na luvedra. So na itubutubu sa ka ni mosimosi sara ni ra vaka era tiko na veiganeni ena loma ni nodra vale. A sega ni ra veivosaki vakavinaka na tama kei ira na luvedra tagane. Na yalewa ka sa vakanuinui tiko na lotu vaKarisito ni na taura cake na buli veiwekani vinaka ena loma ni vuvale, me dau maroroi kina na veileqa vaka oqo. Kena ikarua, na itavi e tu ena loma ni lotu. Me da vakarautaka na loma ni lotu me na katakata ni veiwekani ka rawa ni ra mai logaloga vinaka kina o ira era kunea na rarawa, na lomaocaoca se galili se na leqa, ni ra curu mai na loma ni lotu me ra mai vakila na katakata ni loloma ni veiwekani e tiko kina, ka rawa ni vakaseyavutaka yani na rarawa, na lomaocaoca se na galili kei na leqa. Au vakanuinui ni na dau tauri cake na levu na vuli, na keba, ira na itabagone ni lotu me golevi kina na iulutaga oqo. Na vakasamataka me vakarautaka na lotu na ituvatuva ni veiqaravi me sotavi kina na bolebole oqo eda sa sini cakacakataka rawa ni sa bolei keda ena gauna vou eda sa tu kina oqo. Au sa vakanuinui tiko ena bogi edaidai vei kemuni o ni vakarorogo mai na noda ivavakoso lotu, kemuni na italatala, kemuni na ivakatawa, kemuni na qase ni lotu, kemuni na noda veivuvale, ni na vakarautaki na draki ni veiwekani vinaka ena loma ni lotu, ena loma ni vuvale, me maroroi kina na leqa oqo, ka takosovi kina na leqa oqo, ka ra sa vakacalakataki tiko kina e vuqa na noda luveda goneyalewa, cauravou, ena nodra ilakolako ni bula. Vuqa era dau rarawa ni ra sotava eso na ka, eso na vakacala ka era cakava. Ra bukete dole beka, ra sa curu mai na yalolailai, na galili, na lomaocaoca kei na rarawa, se ra sa cudruvi ira vakataki ira na vakacala ka era cakava. Oqo na vanua e vinakati kina na veivakayaloqaqataki, e vinakati kina na vosa malumu, na vosa vinaka, na vosa ni veivakauqeti, me vukica na nodra vuravura mai na vakanuinui ca ki na vakanuinui vinaka. Na vosa vinaka sa vaka na qa ni oni, sa ka kamikamica ki na yalo, ka sa bula kina na sui. Na nona vosa na Paula, na vosa nei Paula vei ira kei Roma wase 8, ni da sa bula ena inuinui, ia na inuinui sa bale ki na ka sa qai raici sa sega ni nuinui dina. Rawa vakacava vua na tamata me nuitaka na veika sa raica tiko? Ia kevaka sa nuitaka na tamata na ka sa sega ni raica, ena qai vosota ga me waraka tiko. Qo na vanua na inuinui e tu vua na lotu me solia vei ira na lewe ni vanua. Qo na inuinui e tu vua na itubutubu o kilai Karisito me solia vua na luvena. Qo na itubutubu e tu na ivavakoso lotu me solia yani ki na vuravura tawa lotu eda sa curuma tiko oqo. Na inuinui ni vakabauta me dau taura na tamata na gauna dredre e lako curuma, gauna rarawa, na gauna ni galili se gauna leqa e lako curuma. Dua na vosa ni galili vinaka e koto na Same 23, eda sa kila kece. Noqu ivakatawa ko Jiova, ena sega na ka me yali vei au. Kevaka au sa lako curuma na buca ni yaloyalo ni mate, au na sega ni rerevaka na ca ni kemuni sa tiko vakataki au. Na vosa ni dua e vakila na katakata ni nona veitokani kei na Kalou, ka solia vua e dua na inuinui bulabula ni lako curuma na galili, na lomaocaoca kei na rarawa, me rawa ni vakarewa na nona kuila ni qaqa, me sega ni rawai koya na veika e tara na nona bula, ia me vakamalumalumutaka ka vakadruka. Qo na vanua na inuinui sa tu kina na lotu me solia yani. Solia, ka solia vakavinaka vei ira na kena ivavakoso lotu, me rawa ni ra tautauri ka kukube kina na luveda ena veigauna dredre era bolei kina, na veimataqali leqa duidui sa sotava na nona bula ena gauna vou eda sa donumaka tiko oqo. Au tinia na dua na vosavosa vakaJiu au via cavuta na bogi nikua. Na vosavosa, na nodra ivosavosa, vosa, na matua vosa na Jiu. Meda kua ni kerea me mamada na noda icolacola. Ia meda kerea ga me vavaku na domoda, meda colata rawa kina na noda icolacola. Na vosa bibi oya vei kemuni o ni na gone o ni vakarorogo mai nikua. Ke sa dau tubu na ka dredre, kerea ga vua na Kalou. Turaga, ni solia vei au na kaukauwa meu colata rawa na icolacola bibi oqo. Ni kakua ni kauta tani vei au, ni solia ga vei au na kaukauwa meu colata, ka colata vakavinaka na yaloqaqa kei na yalodei, ka veitalia ga na kena rarawa se na kena bibi. Meda kua ni kerea me mamada na noda icolacola, ia meda kerea ga me vavaku na domoda, meda colata rawa na noda icolacola. Dua tale na nona vosa e dua na turaga qase ni lotu, na italatala C.S. Lewis mai Lodoni, mai Igiladi. Sa levu sara na veika talei sa tu mai liu, mai na veika dredre o sa sotava oti se o sotava tiko ena gauna oqo. Gauna dau lako curuma kina eso na gauna dredre, dau vakananuma ni levu na veika talei e waraki iko tu mai liu. Sega ni mai kakua ni laiva mai dromu na veika talei oya ena veika mai sotava vakalekaleka se o sa sotava oti, ka vakayalolailaitaki iko se vakamalumalumutaki iko ena nomu lako curuma na gauna butobuto oya. Kena iotioti, ena gauna dredre ko dau sotava, se gauna galili duadua ni nomu bula, qai bau dau nanuma tiko ni banuve ena gauna sara ga sa voleka ni oti kina vua na vuravura, sa qai dau tavuki vakamalua me dua mai na bebe me vuka yani ka rekitaka na vuravura ka marautaka na vuravura. Au lesuva tale. Ena gauna dredre ko dau sotava, galili, rarawa, lomaocaoca se leqa, ka sa vaka o nanuma ni sa dromu kina na nomu bula, bau qai nanuma na banuve ena gauna sara ga sa vakarau laki oti kina na nona ilakolako me sa cava vua na vuravura, sa qai dau vuki mai me dua na bebe talei me vuka yani me raica ka rekitaka na vuravura ka marautaka na vuravura eda tu kina oqo. Ena vica ena vosa oya, na vosa e rua au cavuta tiko na noda vakasama vakayalo ena bogi nikua. Sa bula na inuinui, na inuinui sa bale kina ka sa qai raica, sega ni nuinui dina. Rawa vakacava vua na tamata me nuitaka na ka sa qai raica tiko? Ia kevaka sa nuitaka na ka sa sega ni raica, sa i koya na nona veiwekani ka vakabauta na Kalou, ena qai vosota ga me waraka tiko. Na vosa na vuku, a vosa vinaka sa vaka na qa ni oni, sa ka kamikamica ki na yalo, ka sa bula kina na sui. Ni vakalougatataki kemuni na Turaga ena noda itavi ena loma ni noda lotu kei na vuvale. Ni veivakayaloqaqataki ena bolebole kaukauwa, bolebole levu sa bolei keda tu oqo. Dua vei ira na nodra kauta tani tiko vakatawadodonu na luveda na nodra bula. Sa dua na noda masu. Turaga, au sa masulaki ira kece na sotava tiko na rarawa ena bogi edaidai. So beka na gone era sotava na leqa ena nodra sa kauta tani na nodra bula. Au sa nanuma na loma ni nodra vuvale ena bogi nikua. Na tagi, na rarawa, na veiciciyaki ni vakasama, na lomatarotaro, sega ni rawa ni dua e vuravura me sauma rawa. Au sa nanumi ira yani vei kemuni ena bogi edaidai na Turaga. Yalo vinaka ni solia vei ira na vakacegu me ra kila. Veigauna butobuto oqo, sega ni dromu kina na vuravura. Ia na kida tale mai e dua na mataka ni siga vou me keimami tosoya tiko yani kina na bula, me vaka na nomuni inaki vei keimami. Sa masulaka ni na soli vei ira na qaqa kei na kaukauwa me ra vorata rawa na gauna dredre oqo. Au sa masulaka vei ira era mai yali na nodra itokani lomani, ira na luvedra ena vakacalaka beka. Ena bogi edaidai au sa nanumi ira tiko yani na masu. Yalo vinaka na Turaga ni solia tale mada vakadua vei ira na vakacegu sega ni dau solia rawa vuravura. Ni sa dau sotava na yalo i keimami na galili kei na rarawa titobu, me vakanuinui tu na Kalou ni ra rogoca na vosa ni nomuni veivakacegui ena bogi edaidai, me ra nanuma tiko ni sega ni mai cava e kena vuravura. Sa na kida tale mai e dua na mataka vou ni lakolako ena veigauna ni mataka. Vinaka saka vakalevu na bogi edaidai, ni vakalougatataka na nodra bula ra vakarorogo mai. Keimami sa kerea na nomuni loloma levu, na loloma i Jisu kei na veituberi ni Yalomuni, neimami mada na bogi oqo kei na veigauna sa vo, me kua sara ga ni mudu. Emeni. Raici Jisu Matua, na porokaramu e vakarautaka na valenivolavola liu ni Lotu Wesele e Viti. Raici Jisu Matua, ena nodra veiqaravi na vunivola levu ni Lotu Wesele e Viti, na italatala Epineri Vakadewavosa.